Хаумыгыз, таныш булайык. Минен исемем Анастасия, фамилиям Бакаева. Күгерсен районы Воскресенская мектебенде укыйым. Үҙем Подгорная ауылында яшәйем. Беҙҙең ғаиләлә 6 кеше. Атайым, әсәйем, ҡустым Саша, һылыуым Даша, ағайым Вова һәм мин. Мәктәптә мин тик бишләгә билдәләренә укыйым. Башҡорт, рус, инглиз телдәренән олимпиадаларҙа ҡатнашам һәм призлы урындар яулайым. Мин мәктәптә өйҙә, урамда, дуҫтарым менән рус телендә аралашам. Башҡорт телендә тик дәрестә генә һөйләшәм. Уҡытыусым Эльвира Юлаевна яҡшы өйрәтә. Өйҙә ҡустыма, һылыуыма башҡорт теленән ярҙам итәм. Сәй эскән ваҡытта өҫтәл артында икмәк, бал, шәкәр, бәләш тип ҡабатларға яратабыҙ. Туғандарыма туп менән бәреп башҡортса һүҙҙәрҙе әйттереп башҡорт телен бергәләп ғаиләлә өйрәнәбеҙ. Башҡорт телен өйрәнгәндә миңә фонетика бүлеге оҡшай. Башҡорт өндәрен дәрес әйтергә тырышам. Нәзәк һуҙынҡылар йырлап та ебәрәм. Лексика бүлеген өйрәнгәндә синонимдар, амонимдар, антонимдар табыу оҡшай. Башҡорт милләтенең йолалары тарихы менән ҡыҙыҡһынам. Телдәрҙе күп белеү эскә донъялы байыта, тип әйтә Булат Рафиков. Миңә үҙбеҙҙең Башҡортостаныбыҙҙың дәүләт телен өйрәнеү ҡыҙыҡ та, рәхәт тә. Башҡорт телендә һөйләшәм, миңә ҡоштар көнләшә. Башҡорт телендә һөйләшә, мин ҡояшҡа тиңләшәм. Башҡорт телендә һөйләшәм, бар булмышым нур ғына. Башҡорт телендә һөйләшәм, күңелкәйем йыр ғына, тип әйткәм килә Дина Талхинаның шиғырын. Милләтем рус булһа ла, башҡорт телен, әҙәбиәтен, йырҙарын яратам. Бергә уҡыған мине янымда. Терәк булһан дуҫтарым, класташтарым да башҡорт милләтенең. Рәхмәтләмен һәм мәктәптә башҡорт рухлы, теләм, иләм, тип яным тороусы. Беҙгә телгә, илгә, һөйәү, тәрбиәләүсе уҡытыусыларымдың булыуы минең өсөн икеләтә ҡыуаныслы. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт.